Ayo, good morning. Good morning. Ullumikkut Nuuk silangeqaaq, like, hey. Hey, hey. Nå, ullumikkut angusassarpaaleqarpugut. And one of them is that. Binga. Yes, we're going up there. For that, we have a little bit of challenge. Passeqqaanikuugunarpara aallartussaagatta. Can bring that. So ullumikkut uangaanniit katiteriaruma. And it's not the best. Kisianni it's not. Ajunnginneruvoq, ajorneruvoq bærbareqarani, which is, bærbareqanngitsuugummi immaqa ajornerussaagaluarpoq immaqa arlaatigut katiterisinnaaviginngikkaluarpara. But kisianni ataqqarpoq ilimagaara ferialerutta aamma vloginikkussallattaasinnaanissara. If we have Wi-Fi over there. Wi-Fi-qinngikkutta, I don't know what to do. Imaassinnaasoq immiuteriarlugit, bærbaranooriarlugit, katiteriarlugit, uumanooriarlugit, unua assiliiveq immikkut Wi-Fi-qarsinnaammat mobilimik nassiullugu. Mobiliminngaanniit mobildata atorlugu nassiullugu. We have some challenges. Let me tell you that. Nå, ullumikkut naluara qassinorpiaq kisianni suleqatikkiilagalugit Store Malinamukartussaavugut. Bas trænerinngitsoorpugut kisianni ajunngilaq. We did meal prep, which was fine, which was okay. Taavalu ippassaq vlogi soorlumi ajunngitsorpassuarnik aamma ulikkaartoq. Sooruna meal prep. Sooruna, why am I trying so hard? Sooruna, why am I trying to be, not just trying, why am I being so ambitious? Sooruna, why do I do things that others won't do? Anyways, ullumikkut vlogi aliikkutaassaaq, sianernissaa utaqqinnerpakka, and I'm prepared to go up there. Sianernissaa utaqqiinnassuugut, pissanganarpoq, qaqinissaa erinarpoq. So let's get the day started. Okay, taanngormaaqqaavara. I have a little update bærbarimut katiterini pillugu. And 1 time 56 minut. Maa 5 minut ingerlareerpoq. Taava 5 procentimiippoq. All right, let the journey begin. Supplies. Soorlu moortukutassaarpalut. How do you do it? I'm an idiot. Wandering. Are we wandering? All right, let the climb begin. Gæk. Come on, Apullin gæk. Sweet. Jo. Hallo. Hej. Aningaasivimmi. Sumiittoq? Aap. Bye bye. Okay, kingussaaqqangaatsiarallarpunga. Pikuap apuukkutta. Naaqqikkumaarpara. Tulliumaarputit. All right. Affaanut killikkunarpugut. Anisikivia. Kaaviker. Tassa aajuna sisoorfissarsiorput. Puussiarsinikuuvugut. It looks super fun. Come on, focus. Woo! Woo! Is it? Qanoq ippa? Skål. Siornissatsinni piareersimavagut. Aikuilakka. Let's go. Aiku Brian. Aiku Anguakku. Go! Shit. Fuck, what's it doing? Oh. Yeah. I'm good. Woo! Ah, that's it. Ja. Ai. Ikke. Ilissimi aqqutiginngilatit tumiusarsuugatta. Ikkami. I can see the bad sign. It's like young savages. Ja, ja. Nuuppanga. Yep. Itimi apuuteqqippara. Ja. Pikaniikkatta. That was fun. Pikaniinnitsinni aperitikkama illimmi vloggiliortarpit? You know what? Ilassereerikkaangassi ilassiinnartassuusi. Aamma kikkuunersut paaserusuttariaqarpara. Aliikkutaaqaaq. Apuupput. Pikaniikkatta. Aiku. Ilikka oqilisarujuuvoq ammut. Trying to kill yourself? Oh. Okay, taanna peqqik. Much better. Ullumikkut vlogi aliikkutaaqaaq. Nangeqqinnianngikkallarpara massakkut. For today, I can't top Stormaliinamut qaqineq. Usi, nå, taamaammat una uanga una atorlugu immiussisunga. Because mikrofonera qaqinitta nalaani aserorakku. Taava en lille opdatering. Ugguuna vlogi kingulleq katiterakku. Asserniinngikkaluarpakka imaanniinngikkaluarpara. Tulluusinngitsoorujussuuvoq katiterivissatut. Microsoft Office sapinngeqqataamiuk. So there's that. Sianarpoq Sverigeliarutta qanoq issanersugut kvalitet immaqa appalaartarpoq. Nå, kisianni ullumikkut vlogi aliikkutaaqaaq, so many things happened. Siumut utimullu 3 timerparput. So that was fun. Taavalu ilisarsisoqarpoq. Tappikaniinnitsinni aperisoqarami: Hej, illit immaqa vlogiliortarpit aamma? Immaqa nammineq vlogiliortartoq. Jaa. Maybe, maybe. I hope so. Neriuppunga. Kisianni eqqumiippoq taanna misigissuseq. Hej, ilisarivakkit soorlu vlogiliortarputit ilaa. Eqqumiippoq, ilimanarpoq sungiutinngisaannassagiga. Taanna oqaassaarpit? Vlogi tallissaannik. Come on.